Gelê zazono, gelê embazo, gelê wayino, gelê biraro, gelê temaşakerdo. Ma êr hê konca, ma êr hê Musyon de. Ma hê dewê Musyon de, tirkî tira von Yamaç. Dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira von Bingöl. Ma vizêr yona programa ome, ma hema uca gureyê xo hema neqedênab. Etya dora muhtar ma telefon kerd. Muhtar îz yona merdim ina dora w, yo merdim gurî yo, yo nê tirkî tira vun iş adamı. Ho Diyarbek do, ma yê rîya yo program xususî tida virêşt. Azel İnşaat. Etya muhtar ke wekîl xo. Masrif in programiz, masrif in program na dewiz ê merdim no xo ser. Homa tira razî, Homa gureyî reşt biyar. Ma vercî hunc va ma ina rê hinê, ma ina rê etya ma hinê newe kiri. Televîzyon binê disê teng, zaf îmkûnî çinî. Heta Xarpiyet ra ma vecî, heta şima pîyer zun, heta gund erebî, gund makîna gêra se perê nisin. Gund, yanî teker, tirkî tira vun teker, tekerî erebî gêra se, gund erebî gêra se, masraf nisan. Ey ra televîzyon îmkûnî hend zaf herê nî. Kumî masraf na xo ser se, ma eya hel şin uca program kên, masraf na doz ê merdim na xo ser. Muxtar na do xur kerde wekîl. Muxtar doz vizya heta ma ome dewê Musyon, muxtar çar ponce mar telefon kerd, va şima hê konca de, yo nuqsanê şima esta, çinîya, ma hê payê şima. Ma ome, ra ra tabî ma yona ca, ma yona ca tedarik kerdi, ma gerek yona ca in imiş bikotîyen, ma bivdertîyen. Ma ame do ma tor muxtar ya ma yo bîno dî. Muxtar niverda ma şeri. Va niben, va mar niben, mar dest nedon, va gere îllemî şima imiş misafir mib. Ma kerd misafir, ma imiş muxtar, kê muxtar ma kot ra, mar xizmet kerd, sê qedê vir mar xizmet ke, sê qedê vir, sê zemon vir ma key misafir, mar xizmet kerd, Homa tira razî b, Homa kemeyne yin nîyed. Program dewê ma Musyon başla kerd, wa çim şima ma de b, wa guş şima ma ser o. Selam aleyküm Xal Hecî. Aleyna aleyküm selam. Çim ser. Allah razı. Çim tu şi Xal Hecî, ma eşkim tu bisnasin. Nomê tu, tu kum doray? Ma Hacı Zübeyir. Em Musyon o, Yamaç ro. Te çara in Xal Hecî? Wela ez bo ke onyo co, ke onyo co, şinki. Ey be. Xal Hecî, her ma in heruna vate her Misir. Şima vun se? Ma ez vun her Misir. Her buyaz, her Misir. Ma vun her buyaz o. Ti çend serre Xal Hecî? 93. De ma vajo. Allah. Te yarî kin. Allah 93. Maşallah. Ha. Gelê temaşekerdo, şima ra êsen. Maşallah, ma çim nikiri, Xal Hecî 93 serro, 93. Yanî tirkî vun 93. Ho renc ken, ho yega ra yen. Lazo renc ken, ez ma o xebat ken, ez ma o renc ken, la bo. Ama hemik çî mi ra yen. Wele maşallah, Homa quwet tu zêd kir. Çok şükür Allah. Homa emir xeyrî bid tu. Amin. Allah razî, Allah razî, Allah. Tu çî silum kîn? Aleyna aleyküm selam. Wele, wele bo mi ra. Ha. Wele hêçî yaşîn xo ra şîyo. La yaşîn xo ra şîyo. O per va ez yine yem geyren. Sir viyert. Sir 90. Evet. 95, 93 yaşındadır. Ti vun ez in tom biyo teqawut. Tam teqawut, tam bu teqawut, teqawut insana. Allah Teala yo emirêk do, yo can sağlığı do. O yine bu. Çok şükür Allah'a. Allah'a şükür. Çok şükür Allah'a. Allah bütün cemi ümmeti Muhammed af ker, moyim ki af ker. Amin, amin, amin. Berxudar ib, Homa razî, Allah emir xeyrî nasîb bikir, sihet weş. Allah razî, Allah razî. Xaza ma tu bisnasnî? Nime mi zî Abdullah, mar bin Abdullah Xaltu. Çimûn ser. Ti na doray? Ez Misûr o. Ti çi gure kîn? Wela ma zî renc kên. Çend hebî heywîn ma est. Ma heywînû kê wê, ma fasulî rumen, ma xelo rumen. Ma cewû rumen. Homa quwî şima bizên. Peki ço vatê tu est? Televîzyonê ma, derheq ma, derheq program ma. Televîzyonê pîyerê Zazo, Allah xeyrlî oxirlî ker. Ma zaf bê memnun ena Zaza TV bîya ha. Ma tim xwu sêr kên, axtîyar ma sêr kên. Zaf axtîyarên ma tirkî zî nêzonên. Îkê qayîl xwu tim û tim sîyêr kêr. Peki zî berxudar ib. Çim tu wişî. Çi vatê to peyena, çir silum kînî têra? Bo tebera însun ma est. Pîyerê Zazo ra silum ken, aqrebe ma hê Ankara de, Îstanbul de, Diyarbekir de, pîyerine silum ken. Peki, şima wir pîya zaf berxudar ib, Homa razî ib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma tor hir buzya dewê Misûnî ho dewam ken, wa çim şima ma dib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma dewê Misûnî ho dewam ken. Dewê Misûn, tirkî tira vun Yamaç. Dewê Misûnî jî tiya hera da hê cawd bir ra yin, în fehm kerd. Ez ûnê hona lez yin. Ma yin bisnasne. Bira, selam aleykum. Aleykum selam, sarê çimûn ser. Nimê mi Hasan Elakan. Ez Misûnij o, ez Misyan-Der dernegê ma esta, ez yönetim kurulu yid. Sosyal medya uzmanı olarak ez oca xebat ken. Bi şêpê hesîyo şima omê etîya, ez hemen sersibê alelacele mi va bîyer şima rast, en azından ma şima misafir getîya. Şima xeyr omê, sarê çimûn ser omê. Sarê çim tu wişî, berxudar ib, Homa razî ib. Ena qalê to peya zaf weş ê, ma semî şima ya omê, şima Diyarbekir ra omê? Ma Diyarbekir ra omê. Sop 15 kilometre herhalde. Ma semê zûn xwu ma eşkin şe her ca. Merdim. Şima omê misafir may. Sarê çimûn ser şima omê. Êra ma mecbur ma zî gerek bîye. Çim şima wişî bo merdim, merdim medya, merdim zone senî çara qalo on pîya zon vaj. Wergna nîyo muner mi diz bibîn. Peki Hasan bira, derheq na do taşî mar toy vaj. Ena do hot bire, hot bire omê yo ca, hîrê bire, pardon, hîrê bire, yanî tarîh ma araştırmış kerd, tarîh ma Îran ra yen, hîrê bire omê etîya, hîrê bire ra ma îkî bî 40 hezar însun, 12 heb do hê girêdayê Misû ra, 1800, 1900 arası Rus herbî etîya bîyo. Rus herbî wexta ke etîya bîyo, heto genç, heto bin do Rus ome etîya, sancaq oxtî ome etîya, Misû aşta xwu dest, nêverdawa, er nêkota. Badîyo 1930'lar id Misû meclis id bîyo bajar. Bajo heyet ome etîya, onîya etîya, bu gelişim açık değil. 1936 id ey îptal kerd, bed Çolîg kerd bajar. Mekteb ewil, o karakol ewil, askerlik şubesi ewil pîyer etîya bi. 450 heb keye etîya bi. Yanî aslında oxtî bajar ib, Baco gelişime açık nîyeb, ê ra etya bi do. Onun için etya ma çima nahya pîl a. Zaf berxudar, Homa razî. Ma qayîl zaf qal bikir, ez zûn tu di zaf qal est. Herhalde ti çiqas saet qal bikir se niqedîn, program ma z ca ci nidîya, ma qayîl ig zêde însan tu de qal bikir. Înşallah. Ey temaşakerdê ma, ey ge sîr ma kin, goştarê ma kin, qayîl ig zêde însan kamera di vên, televîzyon vên, goştarî bikir, ma binêz ona di çi ser agêre. Di kelîme daha vaj, ez Zaza TV zaf zaf teşekkür ken. Ina kanal vet werte, kum emegî est, Allah yinan ra razî b. Çünkü heqeten zûn ma ho ben vîn. In vun Z kuşağı ya, Z kuşağı Zazakî nêzunên. Zûn ma ho şin, yani dünya iki yok olan diller arasında ko zûn ma. İnşallah vîn nîyeb. İnşallah ma niwaze vînib. Nana zaten hene gêrena mi tu ra pers kerên, hola tu wesfê mi z kerd, tu va. Tu berxudar, Homa razî. Gelê temaşakerdo, ene go mi desta, ene vaj puno pune. Sê inî, tirkî tere otî tira vun, pune nîyo la munen inî. Zaf weş yo çîw, ey zun, ey merdimî sirîn pê puna se ey weş zun. Dare Yenî ha ma ra eysena, Dare Yenî tira ona sey tas ma ra eysena. Gelê embazino, gelê biraro. Ma şêrî se Dare Yenî, dûn ma burê germê punî. Kîşton xwu bikirê sey kuenî. Ya çiqas weş a hê ya Rabbî. Bira ma tu bisnasnî. Ez Sabrî Bayancix, ez o Çolîg id belediya şuxulyan. Şûn xeberê ma bî şima yên. Ser sibe hîn ma îzîn iz girot. Ez û kek Hesen ma pîya hîn ma ome. Musyo îşte doyê ma wa. Ma ez înek nîmo do. Ez bajar id bîyo pîl. Heq do id ey înek hene Hesen awe nêzûnû. Vaj. To ênî va, yî va bes zaten. Wala yî va bes ayn. Înek ayn vaj. Pekî bira, gelê temaşakerdo, ma hela bîn serê programî ma bînê dîr heb qal key, edet ma o, konca ma program hema başa nikîn, ma binê ona xeberdayîş kîn, ma binê xwu kîn rehat, hema vijîn do, ma program kîn, mi vatib, ma hîsab ma gore, pîlonê ma gore, ma emiş gere yona caz bikotîyen, o caz bun Sabrî Axê b, yî mi telefon kerdi, va şima şin ça, ma va ma emiş hê Musyun de înşallah. Va bun mi ho uca veng var, çot te çinyo, va gere şima îlnemî şîr bun ma, ma ez va di bunê is, yo bun iz kameradar ma aqrebeyî esta, wiz ho veng, va ma şin uca, mi Sabrî Axê ra va, ma şin uca la îcab kersa ma tu telefon kîn. Bajnê ma nê tîye ver ma va ma şêrê kê Sabrî Axê. Ya Sabrî Axa çara kot mi fek se nîyozon, yanî demek. Ez qayl bi otur vac. Ma cir telefon ke, ma va Sabrî Axa, ma qîrar da ma şin bun tu. Ma gire bişin bun yî, nare muhtar vernîyê ma girot, niverda ma şêrê û ma qalê yî kerd. Pekî ço vatê to peyen est, çûr silum kîn? Pîyerê Zazur silum keno, özellikle Musuncur. Wa destek bid hem Zaza TV hem dernek ma Musyan Derîr. Zaf zaf silum ken pîyerin. Pekî, şima wir pîya zaf berxudar ib, Homa razî b. Gelê temaşakerdo, program dewê ma, dewê Musyunî de ho dewam ken, wa çim şima ma de, wa guş şima ma ser o. Gelê temaşakerdo, program dewê ma, dewê Musyunî de ho dewam ken. Tirkî tira vun Yamaç. Ma vatib, vercî ma vatib, serê programî ma vatib, muhtar vizêr ma telefon ke, ma kerd misafir, ma emiş misafir muhtarî b. Wellahî weş yo şo ma tîya vîyarnê, ma senî şon ma ona hema kot mîyon cilo, hema sarê ma hema balîşna nirasta ma xwu ra şî. Tabî şond sê qêdê vir, dewij omê pîyeser, dezey omê pîyeser, zomey omê pîyeser, ma omê yo weda ma galgal ge, ma terexna heta wext rakotişo. O, îrz ma binê derheq dod, ma muxtar di qal kîn, ma vun derê ma çinê vun. Ez a binê qîren, înşallah, ez senîye va, ona senîye ez vîng şima bîyer mi, şima tikê vun çê ma kîrnî tehn qîrin. Vîng o ko yen, ey ra ez a qîren. Muxtar, ma tu bisnasnî. Nimey mi Abdullah Elhaman, ez muxtar Musyun o, ma ra vun Kê Xaltun. Şima xeyr umey, çimun serî ma ser umey. Xêr mîyon de muxtar, berxudar, Homa razî, ti berxudar. Evol ma şêr binê uca, etya ving o zîyade o yen, ma hay qîrin, o ma nişkin pîyasa ra kir. Ma daha hol ben. Ving o ko yen ma, ma nişkin veng ma nîn. Ma şêr ona yo ca ason. Ey muxtar, sis ma dewam bik. Şima xeyr ûmey, çimûn sarî ser ûmey, ina Zaza TV ma zaf pê memnun bî. Yanî genelde neredeyse qijûn ma hîn ina Zazakî tamamen xwu vîra kerdê. Zaten in gedey îkeyîn bina Zazakî nîyoz. Ha, îkê ma Zaza TV sîyer kên, ma ra persên, vûn ha vûna si, ma vûn ha îna vûna, îna vûna, ma cir tarîf kên. O qeyde ma pê zaf memnun bî. Şima cir tercumane kên? Tabî ma cir tercumane kên qijûn xwu ra. Înşallah îna dewam bikerse in sewîr ma honey gêrên edet xwu verî Zazakî xwu dewam kên. Înşallah. Dahen guro kuen mi ez a keno înşallah. Heta şima pê biridî ma ez dahana qaylik programo dahana rind o virazi. Program rind iz pê îmkununa ben. Mesela hela bîn dew dewî şima ome, dis ma girot, ma ona wîyên, va willay va ma eşnawit program dewê ma omo Musyo, ma hê Diyarbekir ra, sirtê ro ra kota rimi. Ena kêf dona ma, ena dahana ma fina kê, yerce yo program, serê program mi yo tur yarî ez mi yo mesela vi, ma program payê stüdyo kew û ma niverdin, ma nefes bîyer, ma inîn ma razî tay, ma kêf verkîn. Însanî program pê ridîyen, televîzyon pê ridîyen, û dahana ma xîret kîn, dahana quwet yen ma. Ey muxtar, derheq do yo zonayet pe est ma rê vaj. Çerçî merçî û vercî omên tu kîye sankî qalê eyin kerd. Qalê tu vizya şon mar galgal qalê diyezon kerd. Aynen. Ben ma wa cîyer yo kile emu esta. Binên ena 20 metre, 50 metre ma wa cîyer. Oca ruec çîk nîyomên, çar ponc heb çerçî omên. Ha ê baxçecî, ha ê ino firaq ruetî, ha ê ino lastîk adî ruetî, ha ê ino diyezê adî ruetî, pîv, şîre bi, hengure bî, adî etya ruetîn. Dên ma, ma ez karşılık yo tabaxê yin bî, ölçek yin kêdî di. Dên ma, ma ez karşılık ê xelic kêdî di, ma kêdî galê yin, yanî pazar yin iz, alışveriş yin iz, xelo wo ya hengure bi, ya încîlî bi, ya pîv bi, ya şîre bi, o qeyde dewam kerdî. Diyezê, he? He. Peki, peki muxtar. Meselê diyezû zî ez amê xwu rê vaj. Ma engur erdîyen etya, şima xele dên, ma engura xirabine erdîyen, şima herhalde. Şima göz açığı kerdîn, şima engurê xwu hol bêdî pê perûna ruetîn, xirabî şima şawitî etya, şima vatî ma dûyn xelî ser. Xele oturup. Ha, ma edî se kerdî, ma ez o xelê xwu dên percunir, o gîl yi ma ser ra girotîn, binrûyê yi ma dên şima, şima girotî şîn. Allah ma pîyarin ef bikero. Omîn, ma z razî b, şima z razî b. Wela alışveriş wera ma razî b, ha. Werdên biyar êrvejo. Ha, yonê mesela bî, yo Adirîyek ra diyezê aye dî bêtî arwetiş. Adirîyek nîya, Ekrag a. Ekrag, Ekrag, pardon. He, zaf özür dilemiş ken. Ekrag ra diyezê aye dî bêtî arwetiş. Ma cêr win kile emo yo tuyera gird ha uca. Paştê xwu şê be tuyer. O diyezê xwu ruetîn. O çend heb genc dew îna yên lewey çî bono ra bûyn o wext pîyer herînî bîna sa şînî ev. O cira îna xîçikû gên erzê nê diyezû. Yo xîçik ginena yo diyezar, diyeza şîkena. Diyeza wexto şîkena mîyarik û her diyezû wirzen wi, şuê xwu gen ê diyezûn xwu pîyerin şiknen erzen oca û wele qalinê xwu, wext qalîn bî îna dêrgî, pitik êdî di, û qalinê xwu kendo, adêr xwu non pa ver ê şiktê diyezûn xwu de nişen ri, ho qalinê xwu oncen, yew dewij ma jêr vetî Hec Elî Cibûn. Wî zo lewê bûynî a sîyer ken, wele onîyen diyezê şikî to dertlî, dertlî cigarê xwu şimen. Wele şin hêr yi, galê yi ben ken fek verra xele, hêr yi bar ken, vun deşut pêr wa. Heme çim tu we. Ha. O tirken rê şin. Çiqas rind, çiqas rind însun ma bî. La însun ma zaf weş ib. Însun ma yê ver zaf weş ib. Homa rehmet ci bikir. Ecmaîn, ecmaîn. Mo bigena pîyam. O ê dînîz ma etya meşhur yo çî ma, qurî faslîya ma cîr vûn, qurî faslîya ma zaf meşhur a. Faslîya wişk. He, faslîya wişk ma cîr vûn, qurî faslîya. Tirkî vûn kuru fasulye. Ne, Tirkî vûn qurî faslîya, ma Zazakî vûn faslîya wişk. En bölge ma Çolîg ra tepiş, heta îna Gökder Mîyalo. West en ma bölge ma faslîya zaf meşhur a. In demûn, dowûn çêm, ên înê ki zaf çî nîya, çimkî howk yî germin a, howk ma etî howk sert a. Ma in pê dow daha farklı yo fasulye yetişmiş bena, qurî fasulye. Û fasulye ma zaf meşhur a, zaf iz weş a. Ti tembûrê fasul ko, çinê do meşhur se, tabî vacê wa înson pê bizun. Înşallah fasul şima ra gênî kira pê. Înşallah. Ê diyîn iz engimîn ma zaf meşhur. Yanî îna maddesiz, sade, Karakovan balı etya engimîn ma de est. Xalis. He, xalis muxlis, yanî engimîn ma zaf meşhur. Homa bereketî zîyad kir. Ecmaîn, ecmaîn. Bütün Îslamû ma estî. Evet. Rizq bütün Îslamû bid ma estî. Omîn, omîn. Gelê temaşekerdo, tay ma va ma emiş ina do dib, qeyali hêr ziqên, kutik lawên, dîk vendên, ona eyna ca ra sê qeydê vir ina do vercîyo, înson wextî pê dîkona, vatê dîk sibê venda, dîk yerî venda, dîk teşterî venda, wena wext o tip pê belli kerdîyen, vatê ruec ome uca, ruec yo resane bi derg, o tip. Pekî muhtar, ço vatê to peyen est, çîyo silum kîn? Vatê min peyê, ez bütün Îslamûn ummetê Muhemmedî silum ken, û Zaza TV, ma gerçek devamlı vûn Zazê, Zazê. Ena Zazakî telefon, televîzyonê ma bîya, ma ê ra devamlı Zazo gên ver fek xwu. Ma bütün ummetê Resulî, ha Çerkez ben, Ereb ben, Kurmunc ben, ê şehadet da Resulî sallallahu aleyhi ve sellem ser, ma pîyer birê yo bîney, ma pîyer ummetê Resulî ya, ma pîyer yo bîn ra hes kên. Ha, feqet sebebo ma devamlı Zazo gên xwu fek, ena TV Zazoyên ma newi bîya, ma yînê zaf zaf teşekur kên. Û ma ê ra zaf kuên qalê Zazo, wa zuarî yin ez nîyeşer. Nê, nê, wa zuarî yin nişin, îsêt bivon, ya teyê vonî, manê na qalêt bivon. Tu mesela ma sir ma mi nizdê şeşt, ma 5 serre xeberdayîş musê se, ma kewx zerre, kewx zerre, zerrê ma bîyo cem bîyo, ma hê xeftîn bifasî, televîzyon nîyêro, televîzyon bî a, ma hê mirdê xwu qal kên, binê zerrê xwu kên rehat. Zerrê ma gerçekten iz ma îna o cên zerrê xwu hê verdên, ma zaf iz pê rehay. Pekî, ti zaf zaf berxudar ib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Musinî di ho dewam ken, wa çim şima ma di. Muhammed, wele xal ha cê çî kena hema texmîn mi gore enê vûn elek, ez xelet nîbse, elek a wele xal cê rind ha vira rueş kena. Rueş xalê rueş. Rueş, rahatsız meb rueş. Xêr omê, sarî çimû ser omê. Tê sekên, keyf tu, hal tu, şima? Berxudar ib, berxudar ib, Huma razî xalê. Arvînyenîş. Dekilsi bica. Tu binî rehatê xo, cê min rind. Abaysı. Ma eşkên tu bisnasnî? Ez cinê Hecî Xaltûn o. Ez Musyu ra, esil mîz, pîyerê mîz Musyûnij, ez pernê Mala Cemîl o. Ha, o gun berî ra ez pêr baş. Hecî o weş? Hecî o weş. Hecî çend serr o? Wellahî henî o zûna, bay oxlî yazar mi çin yo, henî o zûno çend serr o. Ha, 85, bay tu. Ha, mi doğrî va. Gelê temaşekerdo, ma weta ome xal warîşt la, mi va rueş. Ti xal sera bin hûn renişena, warzena. O qeyde gun verî, ma o qeyde, o qeyde musê. Zamûn ma o teref. Zamûn in cahilûn de zî ke cumîyet ser çaqûn cinûn ra çer, cinî nîya warzan we. Nîya heya, nîya şarmi. Çike ez o gun verî ma girot o. Ma şîn waro, ma feqîrê dîni, ma bîn pûş kueme de bî. Ma qij ma feqîrê, ma yo qat cil û di qat cil berdîn, ma verarkî kerdîn ra, ma qij xwu pîyer eştîn bi. Ma duar xwu dîtîn, ma rayîr yo saet cehdi ra şîn, ma şimyel nên piri, ma kalo kerdîn, ma fasulye kuelme kerdîn. Ondan sonra baş ma ser sewrişîn wi toqê xwu nên ser, ma lêl xwu potîn, ma kên torê cimyerdîn xwu berdîn pê non awk werdîn. Ekin çik werdîn ma hîç kuay nîyozûn, yê kuay ma dew de, ma warûn de. Û ma îna otir geçim ke. Ma îna vîyarna, çok şikir, nêrî şikir. Allah qenar şima iz xeyrlî kero. Allah yi ber hezteyn Mekke û Medîne. Berxudar, Homa razî. Mekke û Medîne wi vîn pîyer vecî in Zazê hê xebêr dûn. Yê in zûn ma bimûs. Ma in zûn xwu terk nîyek. Heta rêcî yewmul qeyam ma in zûn xwu terk nîyek. Êlezîn başî. Gelê temaşekerdo, şima ra xeberdayîş êsa, şima goştarî kenî nîya? Tikê embaz mi vênê, vûn ama zazakî tu rind o. Zazakî bo, zazakî mi, zazakî xeberdayîş xal het çend perê ken. Yanî weş yo zazakî, hem iz ona rind mersela ona ci. Mersela yo, mersela ono ra, ez yo şin yo ca ginen ci, ra tadan, itê ra tadan, uca ra axir tax ra gur gur ma on yo ca girîya dûn. Mesela Hecî, ma zazakîyê ma Latûn yo Çêlekî sêcînîye. Enê Musûn zaf açix a. Evet. Ma zaf açix a. Ma mesela ma cit kerdîn, ma şimyel nên pire, ma xele çînêne, ma şin cumyerdûn cuyê, ma xele vay dên, ma kerdîn destîn pê perjûn. Bitîn, qirşik serra girotîn, ma ê gure pîyer kê, ma ê kê bixoynîn. Ha. Ez în vay sitê. Mi vercîz ve heta omê ci hunc ez vono, ez çiqas vac, ez eciz niben. Wela ti min Allah qewat bi ci, evon vac ti eciz nîyevên, la ez tima oynîyen tira, lac vun haylo ti zaf oynîyena tira, evon axirên zoyn ma o. Ez boyn Tirkîye şima ra. Ez boyn zoyn ma ra. Hela liwa sipîyê mi ra êsena, mi na vatîyen, can mi bena tê 40-50 ser ca ver. Mezel dadê xo ez wextî zaf îna tecid monena, evono bavono, ina feqîrê, ina kesîrê, ma pîyerin dî. Nîye dadê tu verîne, nîye peyêne, ma pîyerin o zaman dî. Zaten ra rê ez hela von, ana von, ez a dadê xo ser a von hema, pêrê dewicû ma, qum ma, vêw ma, cinî ma, dadî ma, pêr otirî. Wele pêr otirî, doğrî yê. O zaman otirî. Mesela ma 10 heb kuên pîya besê. Tu vatê ma yo kêre, ma yo care. Nîye çê qatê xo yo bîno ra nimitîn, nîye çê toxê de xo yo bîno ra nimitîn. Mi tox ser nên, yê cumyerdîye bişîno, mên bêr toxê mi ra nên xo kên qat, bêr cumyêr xo kên raşt. Hînê nên mi potîn ardîn dên mi. Ma ba ot qeyde geçim ke. Î kî çînîye von pero bet. Evet. La perê çînî. Ti se kên? Werrê mi biyar zemun ver. Yone qal kota mi vîr yo. Var. Yo pîrê în extîyarê ma extîyarê. Vatîn mîyerdê mi merd. Wara ti gêrên xeberûn gwîn vêr. E. Va za gêrên dudu qidî. Va mîyerdê mi merd. Va hot hebês qij mi. Va înik ard kême çinî. Eyvah. Va ya Rabbî, laj mi ser se wurzan mi. Va yo 10-15 serr mi şin ako çîmî. Va mi va ya Rabbî, ez se kî? Va zin yo dil vecinê şima hoyen. Dima axçinî vîsturî ma. Va şî va vîsturî tu ha non pocena. Hema va non ser nîyeşta, va Qur'an bêr vun ti vinena, ez mela non bêr ser, ti qicûn xwu rê bêr. Va di heb nûnê ya cinîyek dê mi. Va ma dar ard pixerîr ke wi. Ri va zin yo yonê cîronê ma adir ke wi, va şî oca. Va bêr vun qetê lez yena adir, va mi va qîc hêşîn. Awk mîyo en no cîr beno. No xwu tê bê. Halbuk va paro çînû, çîk çînû. Va di hebîz ê dê mi. Va ma adir zat pixerîr kerd. Va wela ez şî yonê kê, va ê de bî şeş heb nûn. Va mi va ya Reb qey tu şikir. Mêrîz qîc xwu ser, xwu ser vîst. Di hetên siba Allah yo do pî. Va mi no da qico qîc şî awk mîyo. Va yo xal mi etya va zino kê xal xwu va qîro va varê qey. Va mi va şima Allay rê nîyetersin. Mîyerdê mi merd, qîc mi hûrdî, şima zon no girone ya, xeleb. Ez se kî, şima nêvîna vatîn. Va cinî xwu ra rê mi dê de babet pi girde kira ke. La ti wayre na cinîyek nîyevecîyena. Va gale vêr emaryan berarî. Va gale kerd di, va xayl mi berarî tehna. O wextî monê bi gwîn verî, pîyelek çînê. Yo şima dîn yedî en yo zono monê. Mi rindî. Monê. Va mi ard, ard kê kuare, kuare. Va mi kê kuare, va mi pê geçim kê hetan xele vecî. Ê de ê kê Allay sifrê xwu do erd. Ma hîn yo zon ma sek. Ma çay xwu ra vecî. Allah sonîyê ma xeyr ker, Allah qenar şima iz xeyrlî kero, Allah yê hîn iz ber Mekka û Medîna kero, tu in zazakîyê ma vîn ma nîyekirtin, esil ma, fasil ma vîn nîyekir. Etîn vîn se? Tu zaf berxudar ib, ena şine ya? Helerg a. Elerg. Helerg, ma pê ron kele, ma pê turaq virazê. E, hen weş a, ez zona, rind zona, ho. Bakê potê bîn mezgi biyer sifre, ben nîye rasnan nîmrûêç. Ti çi mal pocena? Wella ek bu yi vatê mi kir, î ke în şima ir bên pocê, nêbîn ma bajî pocê. Şima çi mehel teşwenî? Nê, ma dere wextêş Allah bizon ma yê konca. Lale şima yin ke muxtar. Ma hê buna oxtir ma pers kin, ma vîrd vit piker, hadre esta ma yin. Tamam, tamam. Ez ke kêna işte, vun wa bîyer ser peş. Xale, lonum tu desir, tu zaf berxudar ib. Allah te ra razî bo. Bo te çay ez runiştî, yanî rehat ez nîyonî. Cê mi zaf rind. Tamam. Hin xeber mi hin yanî. Biz, ez onu tama zaf qal kena. Ez zono tu vîr fin, feqet wext ma zaf çinî yo. Ê, Allah te ra razî bi, Allah şima raşt biyar, Allah kanal şima ez xeyrlî oxirlî kero. Ez ra re yo çî tîyo dono, kan însun vîr, hin qaynîyo. Yo vun ez acira çi, xelf o çin, Evdila nomê en mi vîr şi, mi vîr mi çinî yo. Yanî şexo ra. Ti helek şin verê mîyerik ez în ho wica ez onîyan, Evdila vun wellahî hin day berz nêbena vun çî gore xo bikerî. Axir gueştarê in merdimo ken. Merg ra, mezel ra, kef ra, otur qal ken. Peki ti zaf berxudar o, Homa razî, Homa emir de, sala emir to, Xal Hecî pîya bi ci. Wellahî Allah te ra razî. Ana to razî. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Musunî di ho dewam ken. Tur elega o dewam ken, heleg. Wa çim şima di. Toy nime eleg, heler, zon ma von se, ey heler, sinasin zon. Her gün saat başı VIP araçlarımız mevcuttur. Adres: Üniversite Kavşağı, Karşıyaka. Bingöl irtibat no: 0530 305 00 03, 0426 214 28 24. Elazığ irtibat no: 0552 668 12 12. Diyarbakır irtibat no: 0530 305 00 08. Malatya irtibat no: 0552 669 12 12. İşlerin yolunda gitsin diye aktif teknoloji formüllü BP Ultimate dizelle tek depoyla 59 kilometreye kadar daha fazla yol gidebilirsin. Şehir gürültüsünden uzak, doğayla iç içe olan geniş, ferah, bahçeli mekânımızda 1965'ten beri değişmeyen lezzetleriyle sizlere hizmet etmekten mutluluk duyarız. Yado Çeşmesi Et Lokantası, tarihten gelen lezzet. Adres Bingöl Elazığ yolu 8. kilometre. Tahrip edilen, yıkılan, çalınan her kültür varlığı geçmişimizden bir parçanın sonsuza kadar yok olması demektir. Kültür varlıklarına verilen her türlü zarar suçtur. Kültür varlıklarımıza sahip çıkalım, bu toprakların değerlerini hep beraber koruyalım. Zen Grup İnşaat, Türkiye'nin sağlık ve turizm cenneti Didim'de inanılmaz bir yatırım fırsatı sunuyor. Hayalini kurduğunuz Didim Barışkent villa arsalarında sizleri arsa sahibi yapıyor. Eşsiz doğa manzaralı havadar arsalarımızı satın aldığınızda müstakil villanızı hemen inşa edebilir veya yatırım amaçlı değerlendirebilirsiniz. 450.000 TL'den başlayan lansmana özel fiyatlarla sınırlı sayıdaki arsalarımızı sakın kaçırmayın. İletişim 0533 925 14 82. Kurban, Allah'a yakınlaşmak, mazluma kardeş olmaktır. Afrika'da sömürülen mazlumların Kurban Bayramı'nda senin de bir hissen olsun. Ayrıntılı bilgi 0530 345 75 04, sevder.org.tr. Sevder Uluslararası İnsani Yardım Derneği. Ma êr hewne omê co Seyda, ma hon medresa de. Selam ki alê, bütün bütün gurey ma bisilmono ser. Mîyerik Müslüman ewlad yî gereka ewlad xu 7 serron na pê gereka dersê yî Îslamîyet bidû, Qur'an vernû. Allahu Teala aqibet ma pîyorin înşallah biçarn xêre, sihet afiyet bid pîyorine. Ma Zazayê ma hênê sazê ma, şarê ma, egît ma. Ma Zazayê ma hênê sazê ma, şarê ma, egît ma. Ma hênê hênê. Gelê temaşekerdo, program dewê ma dewê Musunî de ho dewam ken. Dewê Musun tirkî tira vun Yamaç, dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vun Bingöl. Ina do Çolîg ra 26 kîlometre dûrî ya. Ma hê kuçu ra gêrê, ma hê îno bikirên. Ina do ma program xwu, ma sis nigirse, ma dewam bikirse herhalde 4 saet ken derg. Belkî 6 saet iz derg kir. Dewij omê pîyeser, sir sibê omê ma hê key muxtar de hênê, ma şî gêrê hênê omê key muxtar, vir bir muxtar yo tiya. Ina dar dare salunce ra, alunçe ra, nîyo alunçe ra, nîyo salunce ra. Alunçe ra. Alunçe ra. Babî muxtar yo tiya, ma va ma tede qal bikiri. Dewij zaf qayîl qal bikir, feqet îmkun ma çinyo, ma wext ma yo saeta gore bê yo saeto ey ra ma ona kir kir birnin. Mena program semed mina derg ib, ez binê zêd qal ken, o mecbur ez qal bikir rare, ez xwu mecbur tepşen hesabnan. Ma hê xal ra binê çî pers kiri. Xal Hadî, selamu aleykum. Aleykum selam, şima xeyr umê, selamet umê, Allah şima xeyrlî ker, waxlî kero. Berxudar ib, Homa razî. Binê nêweş o, ez nêşên zaf xeber ez bidî. Qusur moyîn. Tu ina ti çi eşkê? He, ez vaj sa, ez çi vaj? Ti çend serrê Xal Hecî? He? Ti çend serrê, numê tu çi yo? Numê mi Muhammed Seîd Elheman. He, tamam. Sir? Sir mi 96. 96. 96. He. Hey. Peki Xal Hecî, heta ena ser tu çinê fehm kerd, tu emir ra çinê fehm kerd? Ha, ser tu ome yo asir, yo asir. Asir ez yo bêr pencera akir bûyn tever, în ra tu te bûyn, hunu bêr pencera razî. Ena mi fehm kerd, mi başka çi fehm nêkerd. O te o. Ena qale sinî malê qal kin tarîx ra vun. Hazretê Nuh aleyhisselam 950 ser emrî yo, vun tira pers kew, vun senîye yo ber ra bî, ber ra tewekkul. Huma qewul bikir. Şima verî te pê çiye, pê çine kiye kerde, îdare şima çine ser o? Kedînî, ma şoneyî kedî, ma dewarî de bî, ma usar kotî teber, ma dewaya bî. Heta payîz hema ma mendo, kum şewa ez bimendo, min ez bimendo, mîn cilo kotî verî ke mi mîn cilo nûmên. Îlla ez mela bişî mîn dewara rahat bî. O qeyde ma museb heywano. Peki Xal Hecî, Çolîgî zîyed ra vor varên, o zamûn verî her ca vor varên, nare Çolîgî tuirna varên. Şima wexto se kerdên dod? Dod ma vor xwu ritîne, ma Bînateyê şima Çolîg semîn? Şima ma nêşên ci res. Zehde çinî. Şima rar anenên? Ola bimedîn, dê mele ma wusay pê behsîn. Madem Diyarbekir bimedîn, mele ma wusay pê behsîn. Ne cehde bî, ne soyê bî, vor zaf ê. Peki. Ma tu zaf niqefelne. Bine rahatsız o, qisur nonîn. Lonum tu destir. Allah razı olsun. Ma şon yewbînû di, ma yewbînû persê zaten. Allah razı olsun. Tamam. To yê vun yo çîyê sulum kîn, yo vatê to peyen est? Vatê mi pe vay sehîna, çî vay, soy vay. Peki, ma zaf tu niqefelne. Tamam. Ti berxudar ib. Homa emir xeyrlî nasîb tu kir. Homa îmon bid. Allah razî bo. Bira, ma tu bisnasne. Ez Mehmet Bayancix o, ez Musyu ra w, kê mi ho êtya, ez ho êtya ronişte. Ma hay diwar kên waye, ma war diwarî, ma renc kên, ma xalo rumên, ma fascû rumên, ma kêverû rumên. Ma îna geçîm xo êtya îna kên. Faslê êtya herhalde vatê. Faslê êtya meşhur, nimey est. Yanî qalê ma, inkê rarê qalê, ona say qalê kena mîr. Faslê in êtya vatê vase, maneyê meşhur. Heh, xo ra la vin meşhur yanî. Faslê êtya Musyûn ek tu vase, asik ti altun gên. Allah Allah. Aynen, aynen o qeydo yanî. Ti ke şêr bacaro, Diyarbek, ê zero vaj faslê Musyûnê, asik ti eşîn qoyumcî ra altun gên. Qey Allah. O qeyde yanî vayê. Maşallah, muhakkak nîyo awkê ra, nîyo hewayê ra, nîyo ard ra. Awkê ma serdin a, faslê yi bena hol, helak ti pocenîz, yanî ti gueşt dinya kêr bîla, ti vîndê tê gueşt wên. O qeyde kî. Maşallah. He, awk raw, bir de haway ma zaf hol, yanî îna serîn, hol, ziraat ben. Wenik. Wenik. Yanî ziraat yi ben hol. Zaten bello hela bî ma binê mîyon dora gêrê, ma ez merak kerd. Ona pê dew dehb înî bî, nomeyê înû çin. Her ca rî ardo zonayê mi vincîya, vincîya nomeyê est. Mesela, ma vûn Yenî Helqa. Yenî Helqa. Yenî Helqa. Ho warîyê Medûnîd. Sê buz ya. Ondan sonra sê cemid ya. Sê cemid ya. Ma vûn Hesibek. Awkê ma zaf serdin a. Ya nomeyê înî otro înî ya, nomeyê înî ho pê dewa, binê o cuar do. Tabî, yo nome yê Yenî Helqaw, inîz ma vûn Hesibek, daha cuar Mergê Xêl esta, awkê yî zaf serdin a, sê cemid ya. Yanî ti dêst xwu erzên di, ti 5 deqe nêeşkên tê vinê. Zaf weş a, min binê yew wardê tê awk werd uca ra, heqîqeten awkê weş a. Do belo zaten ha caw berz a. Ona paştê xo do kef. Cê ma berz, zamûn ma çin o, zamûn ma bi, ma şi o zerro, ez awku ma vîn, dahana kî keyflenmiş bên, dahana sabir kî yen. Î kî zamûn ma herhalde binê dar. Ma ra rê vin, ma qayîl zêde însanû di qal bikiri. Însan ma eyê gueştarî çî kin, televîzyon kin, sêr kin û qayîlik zêde însanû televîzyon vin, ey ra ma ona her kesî tun tun qal kin, wa zêde însan bês. Aynen, aynen, yanî xo ra ê ra zamûn ma çin. Yo zer wazana heta o derê dewino, heta o deştê dewino, heta o kuê dewino, heta o înî dewino, heta o herê dewino, dîk dewino, kergê dewino, darê ma ramwejne. Emir ma nivajan. Aynen, etya mîn dewê ma de yo çira Ataş esta, awkê yî zaf serdin a. Înşallah ma î ke şîn vînên, ma şîn ver çir, ma awkê yî tîz wên, zaf weş a. Înşallah. He, ma î ke şîn o heta. Pekî, çi vatê to peyena, çi silum kîn? Wellahî ez ilk başta aîleyê xo rê silum keno. Ondan sonra pîyerê Zazoyê kum cag est, e pîyerê Zazoy rê silum keno. Înşallah en zûyîn ma dewam ken, ma zûyîn xo vîn nîyekên. En qede ma bên hetû peynî sere. Pekî, ti zaf berxudar ib, Homa razî b. Homa gurê şima bereketî zîyad kir, heywanû şima zîyad kir. Quwet bid şima, huzur key şima, dewê şima zîyad kir. Amîn, Allah razî. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Musunî di ho dewam ken, wa çim şima ma di b. Gelê temaşekerdo, mi vatib na, însûna do program dewê ma eşnawito, pîyer mi pîyese tîkêt hema şî. Mi va ma ona şima muejnî, yanî zur nîya. Ma biwazin se herhalde însûna do zaf qayîl qal bikir, weş iz qal kîn. Ma sis nigrin, ma dewam bikir, se herhalde ma heta şon qal ma niqedîn. Însûnî to cînûn ez qayîl qal bikir. Program ma şima zûn, gorebe yo saeto ra rê ma binê zuar dûn xwu ma saet vîyarnin. O, îtya merdim ma tira qal nikê, ma ona kir kir ma birnin, ma ona yo numeyîn pers kîn. Ma sa ma şima zêde însûnû televîzyon vên. Ma Xal Hecî qal key, ma tu bisnasni. Ben Ali Elhakan. Ti Zazakî nêzûn? Ez Zazakî zûnû. Zazakî var. Ez Ali Elhakan'ım. Ez o Çolîgî ronişte. Hani zaman zaman ma yên etya doşin, etya ma boş nêverdin. Tay ma hê Çolîgî dir ronişte. Yanî şima xeyr ime dewê ma, şima sarî çimû ser ime. Allah şima ra razî b. Abi mi hel qal bik. Berxudar, Homa razî b. Ma Hasan Ağa qal key, Diyarbekir ra va ma semê şima ame, ma aşnawit program da ame, ma Musyo, semê şima va ma ame. Esa ana qal wiş mina şina, ey ra na hêne mi ken newe. Ma Xal Hecî qal key? Ez Zaza TV şima, şima xeyr umey, sarî şima ser umey, Allah xeyrli uğurlu biker, Allah mesut bextiyar biker. Allah pêxember şima ra razî b, tekrar şima umey etya. Berxudar, Homa razî, saro çim şima wişî b. Numê tu çinê? Numê mi Sidqî yo, Sidqî Elhaman, Sidqî Xalto. Sidiq, Sidiq Xatun. Ha. Qala dewê ma di Xatun est. Ha, ey taban may. Melqatîn bilbil ma vercî qicî ma tira hela bivate bilbil se cad ma kiştîyen. Yes bir ma, melqatî şima zî melqatî ma nên pa vate bilbil. Eke xu nikî ma xu vaje. Xu ma ke ke tira vaje. Melqatî pindê yo merdim ya xu nikese ki qayî vaje. Peki, Homa razî. Allah razı, teşekkür. Ma tu bisnasî. Numê mi Abdurrezzaq. Şima xeyr umê, sarî çimû ser umê. O, ti çi ma persên. Berxudar, Homa razî. Ehend bes. Hema zaf merdis, ma yin raz binê qal bikirin. Warza nomê tu? Nomê mi Yilmaz, şima xeyr umê, sarî çimû ser umê. Berxudar, Homa razî. Allah şima ra ez razî, şima sarî çimû ser umê. Allah qanal şima, ma Zazû pîyerin xeyrli oxirli ker. Çimû ser, berxudar, Homa razî. Ma tu biznasî kekê? Ma Ehmed Elelçî û Ehmed Elon. Ehmed Elon. Şima xeyr umê, sarî çimû ser umê. Berxudar, Homa razî, sara çim şima wişî b. Teşekkür ken, Allah razî. Berxudar, bira ma tu bisnasna. Em Mehedîn Elon o. Mehedîn Elon. Ebe. O Zaza TV şima xeyrli oxirli, şima sarî çimû ma ser umê. Allah xeyrli oxirli ke. Berxudar, Homa razî, sara çim şima wişî b. Ma xatir qal kî herhalde. Ma tu bisnasna. Ehmed Elaldi, Ehmed Husun, Sayrek ra. Bingöl di îkametgah ken, esnaf, Zaza TV ma, ma pîyorunêr xeyrli oxirli, bütün İslam alemîr xeyrli, bütün Kurdûr, bütün Zazûr, bütün Tirkûz daxil pîyorunêr xeyrli oxirli. Ma şima rê başarılar dilemiş ken. Berxudar, Homa razî, muhtar ma qal key, ma Adnan qal key, ma Sabrî Axê qal key, Sabrî Axê vatib. Diyarbekir ra ma semî şima ya omê, mehla bê nivana, ina qanê wiş mina şina, ey ra ona gêren gêren qalê xu ken. Eyvallah abi. Ma se kire, înson qayîl ona xu ra behs bikir, înson qayîl, înson bîn pê biridî, înson guro rindo bikir se, ti vaj nivaj înson pê ridîyen. Ma rê rê yarî kin, şima înşallah mar qusur nikin. Program dewê ma, dewê Musinî ho dewam ken, wa çim şima ma di b, wa guş şima zî ma ser o. Gelê temaşekerdo, dewicû tîya ma ra va Egmîn Musyo vato. Yunî tirkî tira vun meşhur. O ma zî onê tîya kuarî ist. Ma şêrê war kuarîn qal bike, dere vun sa. Kuarî yanî arı kovanı tirkî tira vun. Ma vun kuarî. Ma vun hing, yi vun se, ma hê bunê dere vun se. Ma şêrê Xal Hacî het, yo Xal Hacî tîya êsan. Ho vun bîre diyar. O binez ma ginê qeyme, tabî ma hin hem sir, hem iz ma xum. Ma ginê qeyme se ma binê nefis ma girîyan. O ki qeyme şê ki qal bikir, dahana zî zuar diyen ki. Esselamu aleyküm. Aleyna aleyküm esselam. Şima xeyr omey, merheba şima rê. Xeyr mende. Keyf şima hol înşallah, selamet. Berxudar, Homa razî bi Xal Hacî. Ma tu bisnasnî. Ez, esil mi ez Etî ra wo. Laj Dorîyeş o. Bütün ömrümü de, yani daha doğrusu doğumdan bu yana emin kuarîn bû pîl. Yine ti, min arîd. Ti dadîrê xo ra bî, o tê min kuarîn. Kuarîn de bî. O mahal ne kurik bi, ne başlix bi. Ma adir kerdin ser carut pey, ma pef kerdin, dimo dên kuarîn. Eke tabi fen ilerlemiş bi, her çeşit edebat ma de est. O mehel etya Bingöl bîye mi Qerewelûn serîd. Qerewelûn? Qerewelûn yo Hec Mehmed bi. Ez wima devamlı girmiş musabaqî bên. Rêro mi birincîye girotîn, rêro yi birincîye girotîn. Maşallah. He. Fenî arayî ox çinîya Bingöl id. Yo ara mi çar tenke bar kerd berd madrayê wevêr, çar tenke qereqowan, en çinîya. Çar tenke mi berd, so şeşt kağıt pere da mi, yo bîyertîyonê ci oca madrayê weverî de. So şeşt kağıt pere da mi, o so şeşt kağıt heta mi rasna here gor, yo kêmaz here gor de. Ez qurf kot, mi vat ya şilîyan o qeyde pere qîmetlî. Tu yo mi şalênan. He, mi vat yo mi şilînan. Gelê temaşeker, şalênan, yanî tirkî vûn yan kesici. Soymak. Şalênan. Yo benim iz deheb tenkê mi bi Dara Yenî, kîleyî mi dên di qayt nîmi ra, fenî qowan ha. Mi dên di qayt nîmi ra, mi yo kîle ruet. O bi perê milete çinî bîr, mi hîne gerî egmîn xu, gerî ard. Tenkî çinî ma egmî dek. Ha, tenkî çinî ma egmîn dek, ene verîn, in genc ma nîyozun. Mîyarek etî ra şîn Dara Yenî ra tenkî nên xu kif, tenkî qaz, dewlet dên yo tenkî, dên yo do. Nên xu kift ardên etîya vat sada wa tenko veng bi ma, ma rê lazim bi. He. Ê gidi dinya. Enkê ma çi? Wele çî bi de vaj numeyî. Eke mi vîrnî numeyî, êk tenkê ruetîn, tenkê qaz ruetîn, bay mi şîn tira girotîn, tenkê veng. Ardîn etîya sawu çinîya, deterjan çinîya pê biş. Dayê mi tede wel, pê wel şitîn, yo heftêz nên tîz vera. O buê qaz tira şîn ma egmî kerdîn de. Çarras tenkê egmî en qeyde mi êna şên tîya ber, Qereqowan balê. Kez maalesef Qereqowan altında, Qereqowan ismi altında. Nomê Qereqowan egmîn ya. Ha, xerepno şeker roşen Qereqowan. Şeker roşen Qereqowan. Xalacî, musade kîn se ez hen qayîl nîyo qalon şima bibin ama. Buyurun. Yo tarîx id, yo cîrûn mi bi. Ma kot qalê kuarî û yîz kuarî kerdîyen, kuarî yî bî. Mi va cîrûn bînatê Qereqowan û ew bîn çin ew, va yew ma şeker dûn ci, yew nikîn, yew ma ci nedûn. Mi va pekî cîrûn, ê kuarî şima yê, şima vûn Qereqowan, ê bîn ew şima şeker dûn ci, pêra bînê nîyo hê têmîyûn de. Va wele hê têkîş de, mi va pekî cîrûn şima seg şeker dûn eynik şima nivûn Qereqowan. Şima verd vindin ê hingî wa ê şeker îna niwîr. Tu fehm ke? Fehm ke. Yanî kuarî mi va ona şaş bi asya vinert. Va wulay heta enke çi ona mi ra pers nikew. Mêrik yanlış bilgi da tu. Ya bilerek xilaf bawa, ya bilerek yahut iz yanlış bilgi da tu. Ez petek müsaade est, ez era yo petek biyar şima mueş. Ma qayîl ona, ma qayîl. Bu şêrî ver kuarî. Ma şêrî ver kuarî tahta bir. Hey maşallah. Gelê temaşekerdo, wellahî, xeylê kuarî îtya est. Ez binê hengur ez terseno. Wella çi ez qayîl nîyo hen şîr ver ama wayê Xal Hacî bîyer, belkî ver vindan mar nîd. Muhammed Ada şina wele. Ez kutkura tersen, o hengura tersen. Ez marura nitersen, la kutkura tersen, ona kutkun kuçun ye. Kutik ona hê vir birde, ey şono. Cara veng gina ci, efî gina ci, sa zonî mi îtya şikîn. Wele honc mi xal ra mi cetrar got, ez ama heta îtya. En heng çi herhalde ona ma vajê se, sey cayîna. Înşallah mar nedun Xal Hacî. Ez hengura tersan. Misafirun vir niyedun. Misafirun nedun tu va. Niyedun. Bînayet Qereqowan, bo tu bîn het ve kuarî bes. Ha. Mi ça her dî se ez nişan ro le Xal Hacî. Bînayet. Ha, tu ra nişan, î ra nişan. Ez nişan, ha. Bînayet Qereqowan û fenî arıçît, egmînît, bu an est. Ha. In fenît kên pa, watik de pa, ena petega. Ha. Ona ramweş wa, ene tu ke pa se. Vên. O egmî mînî en hez yî bona şişmiş kerde mesela, ha. Ena masa. Yavaş, ena parîna şişmiş kerde hafiften. Ji şişmişken ina ha mîn egmînît, tom egmîn xeripnena daha doğrusu. Ha. Fakat ti ene pay nêken karakovan, mi mîyon êna viraşt, çî kerd. Ti ene pay nêken, yê otir erzên, are di heb çarşî bu mesela an qeyde. Ek ti bêj yo kiş çot virazin, çarşî wextek ti vecên xeripyena. Ama şeker olayı, şeker olayı, wextek ti bi ci inîz şeker kende, ek mîyerik nun awko xwu herom kerse, inî şeker kende, o win ma karakovan, o wî şeker ki bende. Ek şeker do ci se, tabi ci nîyedo ayrı mesela. Ê sade ina mîyon çinîka, sade kabarma yî xwu rê virazên. Çîkên ete de bin esta çinî, çinî. Çinî ket. Bu mesela en par şişmişkê hafiften. Inî, yanî ina ona masne, yin masne? Yin masne. Yin masne. Hengo, hengo masne? Hengo masne, fakat mînek mînet ina esta yanî. Tom yî xeripyen. Yanî are karakovan yo, are ine bin, ina wa. Ve karakovan hing xur ina virazin? Ina dun ardiş. Ha, ya ez aricî ina deva Sadaf Petek bi, yo cinî İstanbul'a mi ina dên ardiş. Biya mi çê çinî. Fenî kovan çê çinî. Yo ara 60'lı yıllarda rojeke dere arûna mi vaş çînin, oxt ma ling xo min rişîn. Ma ling xo min ez oma yo merdim yaşlı ho etiya, fakat sîma olarak doğulî nuk, bêlo doğulî nuk. Mi selam aleyk, aleykum selam. Mi va ti kum ça ra yên, va wela ez ho Bingöl ra yen, oxt ling xo min. Ling xo min, mi va ti ça ra, ça kesî, va Güngör Bey yaşa. Güngör Bey iz ziraat mühendisi, 60'lı yıllarda mi oca tira diploma girot. O mi persa, fenî arî no 10 heb aca bî, ine bîn pîyer sepet xo, nizê 300 hebî pîyeserî. Di hîrî cêya henglûn ma viraştib cê tedî. Persa sankî emir xo mêrik arıcılığı nîye dîye, nîye zono, o şekil ho mi ra persen. Ez nîyozun tabî. Nîhayet çik mi zonayê xo tira va, mêrik va halla halla, mi va qey. Va Güngör Bey eşawit, va bo şu ê merdimî ra hem bilgî bî hem bici. Va wela sana verecek bir bilgim yoktur. Ha. Ha. Etya nişnî ma nişt rû, ma non ard, gere qismet yi non xo werd, mîyerik ling xo kot ra er, tabî o mehel erebe çinî, rayer çinî, ama ling xo kot ra er şi dere arî, o ci ra wet şi. Yo araç, 70 değil de, ha, 70, 72, 73, vallahu alem, Ankara. Di se heb kuarı makîna ra vetib, yakın çakılmış nêbib. Ard Bingöl in Güngör Bey vasıtasıyla. Bingöl teslim mi kerd, va inin çakmışık. Ma çakmış kerd, ma dara ma qeydindê mi xeber da ci, ome, yo heyet ome. Ma girot ma şî Metu. Ma şî Metu, Metu en meşhur bal, en Bingöl ma d en meşhur bal Metu Karlova d ben. En Karlova daha kaliteli. Neden? Gewên yin şîrik, gewên ma talik. Karlova daha kalite egnînî. Ma girot ma şî Metu, yo merdim tê bi, sîma olarak benzemiş Türk, şeyi nîyebên, tê nîyebûn, macîr bi. Selam, ma şî pers, oca persê serya Guelê Metûne, her yo yo heta şi, ê merdim mi ra va, va, ben bir şey sorsam ayıp değil midir mi? Va, buyurun sor. Va, buradaki insanlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına kayıtlı mıdır? Mi va, evet. Va, Allah Allah. Va, devlet nereden gelmiş buralara girmiş? Yani o di se heb kuarı ma çakmış kerd, bacê kê vila Türkiye Kalkınma Vakfı kê vila merdim bi 20 heb, 10 heb, 30 heb boş kowan dên ci yin arî kerdin. Peki Xal Hacî, ti zaf berxudar ê, demek ey ra egmîn ina do vato, yani vato meşhur. Zaten bîya mi egmîn çê çin, tamam. Birûn mi est. Peki Homa bereketîn ziyad kir, Homa biyar werî, berxudar ê, Homa razî b. Tu zonaya dama derheq hingund, Homa razî. Ço vatê to peyane, çî silum kîn, wext ma zaf nimend. Ma şin yo çayê mi win. Berxudar, Homa razî. Her çî ma çik bi hazir bin ma win şima. Çale muxtar, muxtar çakit mi vo, çakit mi girot, nedên mi, Vo ti şîr ça, ti heta nîr îtya ra misafir mi henê nîb, ti nişin, ez a pay muhtar, muhtar. Pay non dewletê xo, ez qereqolanê donce, ya babîyê ya diz qereqolan çin. Wela îz notun, îz, bici, binê bici ma ke yînî di wîn. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Musinî ho dewam ken, wa çim şima ma di b. Gelê temaşekerdo, ma Xal Hecî hela bê ma qal kerdbi esas. Boyk muxtarî yo, muxtar ma vizê na onîn hol vero geren, ez zaf pê semid enet bîyo şa. Ma eşnawin tikê însan dadî babî xwu ben erzen yo ca pê warê nika ma zaf pê qehrîn. Feqet muhtar babî xwu hol o xizmet ken, ho în ma ra êsa. Ma ona etîya to cematê ma nîşt ri. Ez vûnî Xal Hecî yo dêr vûn, qesîda bi herhalde. Ma wazinî we mar hene vac. Esa program ma hen ma va ma hen biqedêne. Wa mar yo dêr vac, o dima herhalde molid mar wonan. Xal Hecî ma goştarî tu kîn. Amîne gotin kî şişmeye çûne seyr. Min ji hemla xwe nedî qete yeke seyr. Paşî şeşmeyê hatim min wezî be. Mileta mizgînê pakîze jeye. Wê digel te xatim pêxemberan, nasixî herf û kitab û defteran, ley dixonî damadê tên bi aded, enbiya û remz û nîşan sened. Ewela min di ji min arek diçî, Qesr Busra min ji eksa wî didî. Mahî ewwel hatî Adem teyyiba wa, kir selam û got hemlî merheba. Mahî sanî hatî şîşe ze meymeneye, gote min mizgîn li te ya Amîne wa. Mahî salîs hatî Îdrîsî Nebî, kir selam û mujde ber hemlê tebî. Mahî Rabî Nuhî Xamî sod û heyem, hatin û mizgîn da min pir kerem. Mahî salîs hatî Îbrahîm Xelîl, da me mizgîn ji wê hemlê cemîl. Mahî sabî hatî Îsmaîl zebîh, mujde bexşê min ji wê hemlê melîh. Mahî samên hatî Mûsa ba wifa, îfşîrî Amîne bil Mustafa. Mahî tasê hatî Îsa ji asman, mujde da min hatî sultanî cîhan. Ew ku şeşme çûn ji hemleye min qelîb, got Ebdullah Ebdulmutalîb. Ba tîcaret tu biçî te semtî Şam, ez Medîna bar bikî temr û taam. Wî dema dî Amîne giwadek bibî, ya te lazim a dawet bibî. Ebdullah en mahî rûwe gul izar, der Medîna şerbetî mergî vexwar. Umrê Ebdullah 25 sal, borî û kir wî di dinyayê irtîhal. Çend ji Ebdulmutalîb û waqîa, her du şadî Amînê bûn damîa. Kan hebîbî min dilî min bordune, mahû hesed govdikî min ma yetîm e. Esmerî min ma ji xelqê karîwan, hatine pêdan û ruh û rewan. Dar û ber bû wî girên wî saetê, bi rûnik nadenî qet muhletî. Hem melek rabûne gotin ya Kerîm, nî hebîbî te Muhammed ma yetîm. Malikül Mulkî mezin da ew cewab, çêtirin bay û ji xêra da û bab. Ê Xudawendanî eqlî musteqîm, kes nizanit qîmeta durra yetîm. Ger dibêtin hûn ji narî bibin necat, bi eşq û şoqek hûn bibêjin eselat. Esselatu wesselam aleyke ya Resulallah. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. شفاعتي يا رسول الله. شفاعتي يا حبيب الله. شفاعتي يا سيد الأولين والآخرين يا الله. Zerre û cigir tu weş ib, Homa emer xeyrlî nasîb tu bikir. Xal Hecî, Xal Hecî hela bîn, tu yo çekû yo qesîde va, o yo çekû zî ma ri vaj, ti eşkîn se. Tamam. Tamam. Gelê temaşekerdo, ez ra rê vona, dîw ma pîyer rind, însan ma pîyer rind, tikê dîw, tabî dew şelik pê însanî ben rind. Ina doz sê tikê dewon rindê rindon a. Program dewê ma, dewê Musunî di ho dewam ken, wa çim şima ma di b. Gelê wayino, gelê biraro, gelê temaşekerdo. Program dewê ma êr Musyon di b. Dewê Musyon tirkî tira vun Yamaç, dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vun Bîngöl. Ma vizêr şon ome ena do, ma kerd misafir, xizmet ma kerd, ma vizêr ena misafir muhtarê dewico bîno zî ma kerd misafir. Yînî zaf va îlle misafir ma bîyen. Pîyerin ma yardim kerd. Ma ahtîyarun qal kerd. Ma hengun, ma tor henguna şima derheq hengun qal kerd. Ina do sinî vun, egmînîyê zaf vato, zaf meşhur. Heqîqeten ê war kuarîyo ê Xal Hecî binê egmîn da ma, ma werd. Rêşta mi çêwa egmîn, çê mi vîr nî mi çim han werd. Rêşta rind ib. Homa gureyî xeyrlî bikir, gureyî bereketî zîyed kir. Ma sirf in program dewê ma yê Musyon, ena dora yo merdim, Azel İnşaat. Ma sirf yê yin no xu ser. Ma yê rîca va ma ra rê honc vun. Televîzyonê ma disê bine teng, zaf.